Provence s'éveille dans une lumière dorée. Le soleil glisse doucement sur les collines. Les champs de lavande respirent en silence. Le vent caresse les fleurs sans jamais les presser. Les oliviers immobiles connaissent le temps. Leurs branches racontent des étés oubliés, des hivers paisibles, des printemps parfumés. Les vieux chemins de pierre ne mènent nulle part. Ils invitent seulement à marcher lentement, à regarder, à écouter. Chaque maison semble attendre quelqu'un. Les volets bleus s'ouvrent doucement. Les rideaux dansent derrière les fenêtres comme autrefois. Le parfum du pain chaud traverse les ruelles. Les herbes séchées reposent au soleil. Le thym, le romarin, la lavande, tout parle de cette terre. Dans une vieille cour, une chaise reste immobile. Le temps s'y est arrêté, mais la vie ne l'a jamais quitté. Les pierres regardent la chaleur du jour. Elles connaissent les pas des anciens, les rires des enfants, les voix du soir. Au loin, les cigales chantent. Toujours les mêmes, toujours fidèles, comme si elles ignoraient que les années passent. Un vieux portail grince doucement. Le jardin s'ouvre sur des rangées infinies de lavande. Le parfum voyage bien avant le regard. Une abeille cherche encore une fleur. Le ciel devient plus doux, la lumière ralentit, comme si le soleil refusait de partir. Dans les caves anciennes, le vin attend patiemment. Les vieux tonneaux respirent encore. Le bois garde les saisons passées. Les artisans travaillent sans faire de bruit. Une main tresse un panier, une autre noue un sachet de lavande. Chaque geste est un souvenir vivant. Dans l'ancienne pharmacie, les bocaux de verre reposent toujours. Les plantes séchées conservent leurs secrets. Le parfum des fleurs n'a jamais disparu. Une vieille balance attend sur son comptoir. Les petits flacons capturent encore l'âme des jardins comme un trésor invisible. La Provence ne cherche jamais à impressionner. Elle accueille, elle respire, elle attend. Ici le silence n'est jamais vide. Il est rempli du chant des oiseaux, du souffle du vent, du parfum des fleurs. Chaque chemin semble raconter une histoire différente, mais toutes conduisent au même endroit, au cœur de cette terre. Quand le soir descend sur les collines, les chants deviennent plus profonds. Le ciel plus tendre, le temps plus léger.
n'est pas seulement un paysage, c'est une manière de respirer, une manière de vivre, une manière de garder la beauté dans le cœur. Et lorsque le dernier rayon disparaît derrière les collines, la Provence continue de chanter tout doucement, comme elle l'a toujours fait, comme elle le fera encore demain. Je me souviens encore des matins de Provence. Le soleil entrait doucement par la vieille fenêtre. La maison sentait le café, le pain chaud et la lavande sèche. Ma grand-mère ouvrait les volets sans faire de bruit dehors. Les collines brillaient déjà dans la lumière dorée. Je croyais alors que tous les pays du monde avaient cette couleur. Je croyais que le vent portait partout le parfum des fleurs. Mon grand-père partait tôt vers les champs, son chapeau de paille cachait ses yeux fatigués, mais ses mains savaient où trouver la beauté. Je marchais derrière lui entre les rangées de lavande. Les abeilles tournaient lentement, les cigales chantaient plus fort que nos paroles. Il disait peu de choses, il montrait seulement la terre chaude, les pierres blanches, les oliviers tordus par le temps. Et moi, je regardais, je respirais, j'apprenais sans le savoir à aimer ce silence. Le soir, nos mains gardaient encore l'odeur des fleurs. Même l'eau fraîche ne l'emportait pas vraiment. La Provence restait là, sur la peau. Dans le village, les portes demeuraient ouvertes, une chaise attendait devant chaque maison, un chat dormait sur une marche chaude. La boulangerie laissait sortir son parfum dans toute la rue. Le vieux four gardait la braise comme un secret. Plus loin, l'ancienne pharmacie reposait dans l'ombre des bocaux de verre, gardait les herbes, les racines, les fleurs séchées. Je pensais que ces petits flacons pouvaient garder tous les étés du monde. Un peu de lavande, un peu de thym, un peu de lumière. Parfois, ma grand-mère préparait de petits sachets de toile. Elle y mettait les fleurs sèches, puis les nouait lentement avec un fil blanc. Elle disait qu'un parfum peut survivre plus longtemps qu'une voix. Je ne comprenais pas encore, aujourd'hui je le sais. Les années ont passé, les chemins sont restés, les pierres aussi, les oliviers aussi. Et dans mon cœur, la même lumière revient. Quand le vent traverse les champs violets, j'entends encore les pas de mon grand-père. Je vois encore les mains de ma grand-mère. Je retrouve le matin, la fenêtre ouverte, le café sur la table, le pain sous le linge et ce grand ciel tranquille au-dessus de la Provence. Il n'y avait rien de riche, rien de grand, rien que la terre, le soleil, le travail.
travail et la douceur des jours simples. Mais c'était assez, c'était même tout ce qu'il fallait pour se sentir à sa place. Aujourd'hui encore, lorsque je ferme les yeux, je reviens là-bas, entre les lavandes, les vignes, les vieux murs et les voix du soir. La Provence ne m'a jamais quitté, elle marche avec moi dans chaque saison. Elle revient dans chaque parfum, elle chante dans chaque silence. Et si le temps emporte beaucoup de choses, il ne peut pas effacer la lumière qui dort encore sur les collines. Alors je laisse le vent parler, je laisse les fleurs respirer, je laisse les souvenirs venir sans les retenir. Car il existe des lieux que l'on quitte un jour, mais qui continuent de vivre doucement en nous. Et pour moi, ce lieu porte un nom de soleil, de pierre, de lavande et de paix. La Provence. La Provence. Je me souviens du vieux parfum de lavande. Il vivait partout, dans les armoires, dans les draps blancs, dans les mains de ma grand-mère. Le matin, nous partions tôt vers les champs. La terre était encore fraîche, le ciel à peine ouvert. Mon grand-père disait qu'il fallait écouter les fleurs avant de les cueillir. Je ne comprenais pas, mais je l'écoutais. Les rangées violettes allaient jusqu'aux collines. Le vent passait lentement entre elles, comme une main douce sur un vieux visage. Nous coupions la lavande sans parler. Chaque geste avait sa place, chaque silence avait son poids. Les abeilles tournaient autour de nous, les cigales chantaient plus loin, et le soleil montait sur la Provence. À midi, la chaleur tombait sur les épaules, le parfum devenait plus fort, presque vivant, presque éternel. Dans la cour, ma grand-mère étendait les bouquets sur une grande table. Elle les touchait comme on touche quelque chose de précieux. Plus tard, elle remplissait de petits sachets avec les fleurs sèches du tissu blanc, un fil noué, un parfum pour toute une saison. Elle disait souvent que la lavande garde les souvenirs mieux que le papier. Je riais alors, aujourd'hui, je crois qu'elle avait raison. Dans la vieille pharmacie du village, les bocaux de verre brillaient doucement. Des herbes, des racines, des fleurs, des secrets. Il y avait de petites bouteilles sur une étagère, des flacons clairs, des étiquettes anciennes, et cette odeur que je reconnaîtrais.
entre mille. Un homme silencieux préparait les huiles. Il pesait les fleurs sur une balance fine. Il écrivait les noms d'une main lente, lavande, thyme, romarin. Je regardais tout avec des yeux d'enfant. Je croyais que les parfums étaient des chansons que l'on ne pouvait pas entendre. Dans l'atelier, la grande presse reposait près du mur. Le bois était sombre, usé, fatigué, mais il portait encore la force des étés passés. Quand la vapeur montait, le monde semblait changer. Ce n'était plus seulement une fleur, c'était la Provence qui entrait dans une petite bouteille. Le soir, nous rentrions lentement. Les paniers étaient vides, nos vêtements gardaient le parfum, nos cheveux aussi. Même le vent semblait nous suivre. À la maison, le café attendait. Sur la table, le pain était couvert d'un linge clair. Et dans un coin, les bouquets séchaient sans faire de bruit. Je ne savais pas encore que ces jours simples deviendraient mes plus beaux souvenirs. Je ne savais pas que le temps emporte tout doucement. Aujourd'hui, quand j'ouvre un vieux tireur, quand je trouve un sachet oublié, quand la lavande revient dans l'air, je suis de nouveau là-bas. Je revois les collines, je revois les mains de ma grand-mère. Je revois mon grand-père marcher devant moi dans la lumière du matin. Et je comprends enfin ce qu'il voulait dire. Il fallait écouter les fleurs, parce qu'elles savaient déjà ce que nous oublions un jour. Le vieux parfum de lavande ne parle pas fort. Il revient doucement. Il s'assoit près du cœur et il attend. Il raconte les champs, les maisons de pierre, les étés dorés, les voix aimées, les gestes anciens. Et tant qu'il reste un peu de lavande dans une armoire, dans un jardin ou dans la mémoire, le Provence n'est jamais loin. Chaque matin, le même soleil caressait doucement la petite place. Les volets s'ouvraient un à un, les fleurs saluant la lumière, les pierres réchauffaient déjà les premiers pas. Le café préparait doucement sa première tasse, le parfum du café chaud traversait les ruelles. Je passais toujours par la même rue sans jamais me presser, parce qu'ici personne ne courait après le temps. Sous les grands platanes, les chaises attendaient, les tables de bois gardaient encore les conversations de la veille. Le boulanger sortait avec son tablier blanc. Les baguettes encore chaudes remplissaient l'air d'un parfum que je n'ai jamais oublié.
Une vieille bicyclette reposait contre un vieux mur. Elle semblait attendre son propriétaire depuis toujours. Les cloches de l'église sonnaient doucement, personne ne regardait sa montre, tout le monde connaissait déjà l'heure du village. Les anciens s'installaient à la même table, toujours la même, toujours sous le même arbre, comme si le temps leur appartenait. Ils parlaient peu, ils souriaient beaucoup, ils regardaient les passants, et cela suffisait. Parfois, une partie de pétanque commençait sans prévenir. Les boules roulaient lentement sur la terre claire. Les rires remplaçaient les longues phrases. Un chat traversait la place, il choisissait toujours la chaise la plus ensoleillée, personne ne le dérangeait. Une vieille dame sortait de l'épicerie, son panier sentait le fromage, les herbes et les tomates du jardin. Les fenêtres ouvertes laissaient entrer la lumière et sortir les parfums des cuisines, du pain, du thym, du romarin et des souvenirs. Le vent jouait doucement avec les nappes, les rideaux dansaient aux fenêtres. La Provence respirait lentement. Je m'asseyais près du café, juste pour regarder les gens, les maisons, les arbres, les oiseaux. Tout semblait à sa place. Je pensais que cette douceur ne finirait jamais, que les saisons oublieraient ce petit village. Mais les années ont continué leur chemin, les enfants sont devenus grands, les anciens sont partis un à un. Pourtant, chaque fois que je reviens, la lumière est la même, les pierres sont les mêmes. Le vent porte encore le parfum du café. J'entends encore les boules de pétanque, les voix qui riaient, les tasses que l'on posait doucement sur les tables. Il suffit de fermer les yeux, le village revient aussitôt. Les platanes, le café, les volets bleus, le chat, les baguettes, le soleil. Et je comprends que certains lieux ne disparaissent jamais. Ils continuent de vivre dans notre mémoire, comme un matin qui refuse de s'éloigner. Le petit café au coin de la place n'était pas le plus beau du monde, et pour moi il restera toujours le plus précieux. Parce qu'il avait le goût de la Provence, le goût des jours simples et le parfum du bonheur que l'on ne remarquait pas tant qu'il était là. Tant qu'il était là. Septembre arrivait sans jamais se presser.
vignes changeaient doucement de couleur. Le soleil devenait plus tendre, l'air plus léger. Mon grand-père disait que les raisins étaient enfin prêts. Il regardait le ciel, il souriait, cela suffisait. Toute la famille partait ensemble vers les vignes, les paniers étaient encore vides. Mais déjà, nos cœurs étaient pleins. Les feuilles dansaient doucement, le vent passait entre les rangs, les grappes brillaient dans la lumière du matin. Je marchais entre les ceps, je touchais les raisins avec précaution, comme s'ils étaient de petits trésors. Les anciens coupaient lentement les grappes, chaque geste était précis, appris depuis des générations. Personne ne parlait fort, on entendait seulement les oiseaux, le vent, les paniers que l'on posait sur la terre. Puis venaient les rires, toujours les mêmes, toujours sincères. Ils montaient jusqu'au ciel comme les cigales en été. Le soleil réchauffait les épaules, la terre sentait encore les herbes sauvages, le thym, la sauge, le romarin. À midi, nous mangeons à l'ombre des vieux oliviers, du pain, du fromage, quelques olives, et le bonheur semblait si simple. Les paniers devenaient lourds, les mains collaient doucement au jus des raisins, le parfum restait longtemps sur nos doigts. Je n'ai jamais oublié cette odeur, elle ressemblait à la Provence, à l'automne, à la maison. Dans la vieille cave, les tonneaux attendaient déjà. Le silence y était différent, plus profond, plus ancien. La vieille presse reposait au milieu de la pièce. Le bois portait encore les traces de tant de vendanges. Quand le premier jus commençait à couler, tout le monde restait silencieux, comme si la terre offrait son plus beau cadeau. Mon grand-père petite fenêtre, puis il disait simplement merci. Je ne comprenais pas à cette époque, aujourd'hui je comprends, il remerciait la terre, le soleil, le temps, la vie. Le soir, nous rentrions lentement, les paniers étaient vides, mais les souvenirs commençaient déjà à se remplir. Les collines devenaient dorées, les vignes se reposaient, le vent continuait son voyage à travers la Provence. Aujourd'hui encore, quand je vois une vigne au soleil couchant, je retrouve ces journées, je retrouve les rires, les paniers, les vieux tonneaux, les mains de mon grand-père. Il n'est plus là, mais chaque automne me parle encore de lui. Chaque grappe porte un souvenir, chaque vendange fait revivre un morceau
je sais que la Provence n'oublie jamais ceux qui l'ont aimé. Les vendanges ne remplissaient pas seulement les caves, elles remplissaient nos cœurs. Et ce sont ces souvenirs que je récolte encore chaque fois que le vent souffle doucement sur les vignes de Provence. De Provence. Le vieux moulin ne faisait jamais de bruit. Il respirait lentement comme les vieux oliviers qui l'entouraient depuis toujours. J'aimais pousser la vieille porte de bois. Elle grinçait doucement comme si elle me reconnaissait. À l'intérieur, la lumière entrait par une petite fenêtre. Elle dessinait des rayons dorés sur les vieilles pierres. L'odeur de l'huile d'olive remplissait l'air, douce, chaleureuse, impossible à oublier. Mon grand-père passait la main sur les vieux murs. Il disait que les pierres avaient vu plus de saisons que nous tous. Je le croyais parce qu'ici le temps semblait marcher plus lentement. Les grands paniers attendaient près du mur, remplis d'olives vertes et noires. Leur couleur brillait dans la lumière. La vieille meule tournait doucement, toujours au même rythme, sans jamais se presser, comme si elle connaissait le secret de la patience. Je regardais les olives devenir une pâte parfumée. Je trouvais cela merveilleux, comme une magie de la Provence. Le premier filet d'huile apparaissait lentement, doré, brillant, presque vivant. Mon grand-père souriait toujours à cet instant. Il ne disait rien, son regard racontait tout. Je trempais un morceau de pain chaud dans l'huile fraîche. Je n'ai jamais retrouvé ce goût ailleurs. Les fenêtres restaient ouvertes, le vent entrait doucement. Il apportait le parfum du thym, du romarin et des collines. Au loin, les cigales chantaient encore, le village semblait dormir dans la chaleur de l'après-midi. Les vieux oliviers faisaient danser leurs feuilles argentées. Le soleil jouait leurs branches. Chaque arbre avait son histoire. Mon grand-père connaissait chacun par son nom. Il disait que certains étaient déjà là avant sa naissance. Je posais ma main sur leur écorce. Elle était
rugueuse, froide, vivante. Je pensais que ces arbres ne quitteraient jamais la Provence. Aujourd'hui encore, je le crois. Le soir, la vieille lampe éclairait doucement le moulin. Les ombres dansaient sur les murs. Tout devenait plus calme. Je restais assis sans parler. Il n'y avait rien à dire. Tout était déjà parfait. Aujourd'hui, quand j'ouvre une bouteille d'huile d'olive, je ferme parfois les yeux et je retrouve ce vieux moulin. Je revois les paniers, les pierres, la lumière, les oliviers, le pain encore chaud et le sourire de mon grand-père. Il est parti depuis longtemps, mais chaque goutte d'huile dorée me ramène vers lui. Car certaines odeurs ouvrent des portes que le temps ne pourra jamais refermer. Et tant que les vieux oliviers continueront de grandir sous le soleil de Provence, je saurai que mon enfance n'a jamais vraiment disparu. Le soir arrivait sans faire de bruit. Le soleil glissait doucement derrière les collines. La lumière devenait plus chaude, plus douce. Les champs de lavande changeaient de couleur. Le violet se mêlait alors du ciel. Le vent était plus léger, les cigales chantaient encore, mais leurs chansons devenaient plus calmes. Je restais souvent sur le vieux chemin. Je regardais la lumière descendre sur les oliviers. Chaque arbre allongeait son ombre. Chaque pierre gardait encore la chaleur de la journée. Au loin, les vignes brillaient doucement. Le village semblait s'endormir sans jamais perdre son âme. Une fenêtre restait ouverte. Le parfum du repas flottait dans l'air du soir. Les cloches sonnaient lentement. Personne ne parlait fort, comme si chacun respectait ce moment. Je m'asseyais près du vieux mur. Je laissais le silence venir jusqu'à moi. Mon grand-père souriait toujours à cette heure. Il disait que le soir était le plus beau moment de la Provence. Je ne répondais rien, je regardais simplement le ciel. Les nuages changeaient de couleur, le vent devenait plus frais. Les oiseaux rentraient vers les arbres, le village respirait plus lentement. Parfois, une lampe s'allumait derrière une fenêtre, puis une autre, puis encore une, comme de petites étoiles. Le parfum de la lavande restait dans l'air.
ces soirées dureraient toujours, que le soleil reviendrait exactement au même endroit. Aujourd'hui, je sais que rien ne reste pour toujours, sauf peut-être les souvenirs. Quand je ferme les yeux, je retrouve cette lumière. Je retrouve les collines, les oliviers, les pierres, les champs. Le vent me parle encore. Il connaît les mêmes chemins, les mêmes arbres et mêmes parfums. Et chaque soir, quelque part en Provence, le soleil embrasse encore les collines comme il le faisait autrefois. Alors je souris parce que je sais qu'il existe des instants que le temps ne peut jamais emporter. Le dernier soleil disparaît doucement, mais sa lumière continue de vivre dans mon cœur comme la Provence pour toujours. Les étoiles arrivaient une à une. Le ciel devenait immense, les collines disparaissaient dans la nuit. La chaleur restait encore sur les vieilles pierres. Le vent était devenu si léger. Je levais les yeux comme je le faisais quand j'étais enfant. Ma grand-mère aimait regarder les étoiles. Elle disait que chacune gardait une histoire. Je voulais toutes les entendre, alors je restais près d'elles, sans parler. Le village était silencieux, quelques fenêtres brillaient encore. Une lampe, puis une autre, puis le silence. Les oliviers bougeaient à peine, leurs feuilles brillaient sous la lune comme de l'argent. Au loin, les champs de lavande reposaient enfin. Le vent avait emporté leur parfum jusqu'au ciel. Nous écoutions la nuit, elle aussi avait une musique très douce, très lente, très belle. Les cigales s'étaient tues, le monde respirait plus calmement. Même le temps semblait dormir. Je regardais la vieille maison, la fenêtre était ouverte, le rideau bougeait doucement comme un souvenir qui refusait de partir. Ma grand-mère me disait souvent qu'il fallait remercier la journée avant la nuit. Je ne comprenais pas. Aujourd'hui,
Je souris en y pensant. Les étoiles étaient toujours là, les mêmes année après année, silencieuses, patientes, éternelles. Je pensais qu'elle veillerait toujours sur la Provence, et peut-être avait-elle raison. Lorsque je ferme les yeux, je retrouve ce ciel, je retrouve la lumière de la lune, les vieux oliviers, les champs, les pierres, les parfums. Tout revient avec une douceur que le temps n'a jamais effacée. Il suffit d'une nuit claire, d'une étoile, d'un souffle pour retrouver toute une vie. La Provence ne dort jamais vraiment, elle rêve. Et dans ses rêves, les lavandes dansent encore. Les villages sourient encore, les souvenirs chantent encore. Alors, je laisse la nuit m'envelopper, je laisse les étoiles éclairer doucement mon cœur. Et je comprends que certaines lumières ne s'éteignent jamais. Elles vivent dans nos souvenirs, comme cette nuit, comme cette Provence, pour toujours. Pour toujours. La nuit s'approchait doucement. Une à une, les fenêtres s'illuminaient comme de petites étoiles au cœur du village. Je marchais lentement dans les ruelles, les pierres étaient encore tièdes. Le jour refusait de partir. Une porte se refermait doucement. Un rideau bougeait derrière une fenêtre. Une lampe restait allumée. Le parfum du dîner flottait encore dans les rues. Le pain, les herbes, le vin, la Provence. Au loin j'entendais quelques voix. Puis le silence revenait tout doucement. Les chats traversaient la place, ils connaissaient chaque pierre, chaque jardin, chaque maison. Les platanes berçaient leurs feuilles, le ciel devenait plus profond, les premières étoiles prenaient leur place. Je levais les yeux comme autrefois, quand j'étais enfant, quand le monde me semblait immense. Ma grand-mère disait souvent que la nuit gardait les plus beaux souvenirs. Je ne comprenais pas, aujourd'hui je comprends. Les maisons s'endormaient, les volets étaient fermés, mais une lumière restait toujours quelque part. J'aimais imaginer les histoires qui vivaient derrière ces fenêtres, les rires, les chansons, les repas partagés. Les rêves, la Provence ne devenait jamais silencieuse.
Elle murmurait seulement, plus doucement. Le vent passait encore entre les oliviers, les lavandes reposaient enfin, les collines respiraient lentement. Je retrouvais le vieux café, les chemins, les champs, les vignes, le moulin. Comme si toute ma vie marchait encore à mes côtés. Je n'avais rien oublié, pas une odeur, pas une lumière, pas un sourire. Les années avaient passé, mais les souvenirs étaient restés à leur place. Bien au chaud dans mon cœur, une dernière fenêtre s'éteignit. Puis une autre, le village dormait enfin. Je regardais le ciel une dernière fois, les étoiles veillaient encore sur la Provence comme elle l'avait toujours fait. Je souris sans tristesse, sans regret, avec simplement la gratitude d'avoir connu une terre où le bonheur avait le parfum du pain chaud, de la lavande et des soirées d'été. Alors je laissais la nuit m'envelopper doucement, comme une vieille amie, comme un souvenir, comme la Provence. Et même lorsque la dernière lumière disparut derrière les volets, je savais qu'elle continuerait de briller dans mon cœur. Car certains endroits ne nous quittent jamais, ils deviennent une partie de nous. Et la Provence sera toujours cette lumière qui ne s'éteint jamais. Sous les vieux cyprès, je retrouvais toujours le silence. Le vent passait doucement entre leurs branches, comme une vieille chanson que seule la Provence connaissait. Ils étaient déjà là bien avant moi, bien avant mon grand-père, bien avant les souvenirs de notre famille. J'aimais m'asseoir à leur ombre, le soleil restait chaud, mais le temps semblait plus lent. Devant moi, les champs de lavande s'étendaient jusqu'aux collines. Les oliviers brillaient doucement, les vignes ondulaient sous le vent. Je restais sans parler, il n'y avait rien à ajouter. La Provence disait tout à ma place. Les cigales remplissaient l'air, les abeilles continuaient leur travail.
le ciel semblait ne jamais finir. Mon grand-père s'asseyait parfois près de moi. Nous regardions le soleil descendre lentement, sans un mot. Il disait seulement que les arbres connaissent des choses que les hommes oublient. Je regardais les vieux cyprès et je le croyais. Leurs racines serraient la terre depuis si longtemps. Leurs branches avaient vu tant de printemps, tant d'été, tant d'automne. Ils avaient entendu les rires des enfants, les chansons des vendanges, le vent dans les lavandes et les cloches du vieux village. Je posais ma main contre leur écorce, elle était rugueuse, vivante, pleine d'histoire. Je me demandais combien de personnes avaient fait le même geste avant moi, combien d'enfants avaient rêvé sous cette ombre. Lorsque le soir arrivait, les cyprès devenaient presque noirs. Ils dessinaient leurs silhouettes sur le ciel doré, comme des gardiens de la Provence. Le vent continuait son voyage, il emportait le parfum du thym, de la lavande et des oliviers. Je respirais lentement, je voulais garder chaque parfum, chaque couleur, chaque instant. Aujourd'hui, les années ont passé, mais lorsque je reviens, les vieux cyprès sont toujours là. Ils m'attendent comme de vieux amis, ils reconnaissent mes pas, ils connaissent mes souvenirs. Je retrouve mon grand-père, je retrouve les collines, je retrouve les chemins de pierre, les vignes, les champs, le silence. Et je comprends que certaines choses ne vieillissent jamais, elles deviennent simplement plus précieuses. Sous les vieux cyprès, j'ai appris que le bonheur n'avait pas besoin de grandes choses, seulement d'un peu de soleil, d'un souffle de vent et d'une terre que l'on aime. Alors je ferme les yeux, j'écoute encore les feuilles chanter doucement, et je souris parce que je sais que tant que les vieux cyprès veilleront sur la Provence, une partie de mon cœur restera toujours auprès d'eux. Merci, ma Provence. Merci pour les premiers rayons du soleil sur les collines, pour les matins qui sentaient le café, le pain chaud et la lavande. Merci pour les chemins de pierre où j'ai appris à marcher lentement, à regarder, à écouter, à aimer le silence. Merci pour les vieux oliviers, pour leur ombre, pour leur patience, pour les saisons qu'ils ont traversées sans jamais cesser de grandir.
pour les champs de lavande, pour leur parfum qui accompagne encore mes souvenirs, pour les abeilles, pour le vent, pour les étés qui semblaient ne jamais finir. Merci pour les vignes, pour les vendanges, pour les mains qui récoltaient avec amour, pour les vieux tonneaux, pour les caves où le temps apprenait la patience. Merci pour les petits villages, les volets bleus, les places tranquilles, les platanes, les chats qui dormaient au soleil, les fenêtres toujours ouvertes. Merci pour le vieux café, pour les conversations qui n'avaient jamais besoin de se presser, pour les rires, pour les sourires, pour les matins toujours semblables. Merci pour la vieille pharmacie, pour les herbes, les flacons, les parfums, pour les mains qui savaient transformer les fleurs en souvenirs. Merci pour le vieux moulin, pour les pierres, pour l'huile dorée, pour le pain que l'on partageait autour d'une table sans regarder l'heure. Merci pour mon grand-père, pour ses silences, pour ses regards, pour tout ce qu'il m'a appris sans prononcer de longues phrases. Merci pour ma grand-mère, pour ses mains, pour les sachets de lavande, pour les recettes, pour les histoires racontées à la tombée du jour. Merci pour les cigales, pour le chant des oiseaux, pour le vent qui parcourait les collines sans jamais se fatiguer. Merci pour les couchers de soleil, pour les nuits étoilées, pour la lune qui éclairait les vieux chemins de Provence. Les années ont passé, le temps a poursuivi sa route, mais toi, tu es resté dans mon cœur. Chaque parfum me ramène vers toi, chaque rayon de soleil, chaque olivier, chaque lavande, chaque pierre. Je ferme les yeux et je retrouve les collines, les villages, les chants, les sourires, les voix, les saisons, toute une vie. Merci de m'avoir appris que le bonheur se cache souvent dans les choses les plus simples, un morceau de pain, une tasse de café, une promenade, un soir d'été. Merci de m'avoir montré qu'il n'est pas nécessaire de posséder beaucoup pour être riche. Il suffit d'aimer la terre sur laquelle on a grandi. Merci ma Provence pour hier, pour aujourd'hui, pour demain. Et tant que le soleil se lèvera sur tes collines, tant que le vent caressera tes lavandes, tant que les étoiles éclaireront tes villages, une partie de mon cœur vivra toujours près de toi. Merci ma Provence, merci pour cette vie, merci pour ces souvenirs, merci de ne jamais m'avoir